Tere, mina olen Riin ja täna ma näitan teile, kuidas teha savi näomaski. Savisid on erinevaid, suurim osa neist on sobilikud rasusele nahale, aga on ka kuivale ja tundlikule nahale sobivaid savisid. Kõik savid on rasu ja mustust imevad ning kooriva toimega. Lisaks sisaldavad nad tohutult mineraalaineid, millest tuleneb ka erinevate savide erinev värvus. Mina teen kahte maski, kasutades tundlikule nahale sobivat roosat savi. Mõlemasse maski läheb lusikaline savi. Ühte ma lisan vett, see mask tuleb väga kooriv ja sügavpuhastav. Teise ma lisan kookosõli, mis muudab minu näomaski mineraalide rikkaks niisutajaks. Savimask toimib niiskena, kuivades selle toime lakkab. Seega hoia maski näos kuni kuivamiseni või niisuta seda vahepeal näiteks veepritsiga. Kookosõli sisaldav mask praktiliselt ei kuiva. 10-20 minutit on täiesti piisav maski näos hoidmise aeg. Peale kandes ja maha pestes soovitan nahka ringjate liigutustega masseerida. See soodustab koorivat efekti ja ergutab naha vereringet.